time or just with a smile. Up to her eyes in surprises and tricks. No disguising, she's a little handful of trouble, a bundle of fun. Glad you could make it, so glad you could come. Little miss, we're waiting for you. Ready, steady, how do you do? Litla náttan og feimin gat bara alls ekki að því gert hvað var feimin, skiljiði. Hún var alveg skelfilega feimin. Hún bjó alein í litlu húsi lengst í burtu frá staðnum þar sem þið búið og satt að segja lengst í burtu frá nokkur í mannabyggð. Í fingurbjargarkoti. Litla náttan og feimin stakk sér skelfingu lostin undir borðið. Pósturinn sem stóð utan dýra barði aftur að dýrum. Og það kröftuglega. Litla náttan og feimin sem kúrðundi borði setti hendurna fyrir eyrun og lokaði augunum. Oh. Er okkur heima? Er okkur heima? Hún lítið þá bara vera heima. Pósturinn stakk bréfinu sem að var með í gegnum bréfalúna og hélt burt. Litla náttan og feimin beið og beið og beið enn lengur. Lungu eftir að fótatak póstsins var hljóðnað Þá beið hún enn til vonar og vara. Það var orðið dimmt þegar litla náttan og feimin þorði loksins að koma undan borðinu. Þarna láða á dýramottunni. Það var fyrsta bréfið sem hún hafði fengið ævina. Hún opnaði það með varúð. Hjálpi mér, það frú herra fyndnum. Þér er blóðið, skrifaði herra fyndin. Til veislu á laugardaginn klukkan þrjú. Og þar verður hún fjör og aftur fjör. Litla náttan og feimin verða alveg dauðskeld. Hjálp! Hún leit aftur á bréfið. Ég get ekki farið. Ég geta bara ekki. Það verður fólk þar. Ó, fólk! Ó, Gert í viðri veröld fannst litlu náttuninni feiminni skelfilegri en tilhugsunin fólk. Hún kveið fyrir þessu alla nóttina, en næsta morgun hafði hún tekið ákvörðun. Ég verð víst að fara. Það væri ekki kurteislegt að afþakka boðið. Nei. 5 mínútum síðar skipti hún skoðun. Ég verð að afþakka þetta. 5 mínútum síðar skipti hún aftur skoðun. Ég verð víst að fara. Getið þið hvað gerðist 5 mínútum eftir það? Alverja. Ég geti það ekki. Og henni varð ekki svefnsamt næstu nótt. Daginn eftir var komin föstu dagur. Litla náttan hún feimin vaknaði með bros á vör. Hún ætlaði í veisluna. Gott vel. Ég ætla að fara. Já, ég alveg búin að ákveða. Ég fer. Já. Fínt. Og þennan föstu dag skipti litla náttan hún feimin 144 sinnum skoðun. Svo margar 5 mínútur í einu degi. Hún ætlaði bóði. Nei, hún ætlaði ekki bóði. Hún ætlaði ekki. Jú, hún ætlaði bóði. Jú, víst, nei, ég geta ekki það. Þetta var afar langur dagur. Og þessi nótt var ennþá verri nóttin áður. Henni féll ekki blundur á blá. Ég get ekki sofið. Ég fél ekki hálfur blundur. Svo rann upp laugardags morgun og leið hjá. Það var komið fram yfir hádegi. Og litla náttan og feimin kom ekki niður einum einasta bita. Svo sló klukkan 3. Þá áttu veislan að byrja. Og veslings litla náttan og feimin fór ekki. Ég get það ekki. Hún gat það ekki. Hún gat það bara ekki. Hún sat eins og límt og lítið tár læddist niður kinnina. Ég hefði átt að fara. Klukkan var á 4. En hún var barið að dyrum. Dyrnar opnuðust og innstrunsaði herra fyndin. Ég vissu hún kemur ekki svo ég komin að sækja því veisluna. Nei, ég get ekki fað. Jú, svona nú. Komdu nú, þú skemmtir alveg bráðvel þú ert komin. Svona komdu, nú förum við. Já, komdu bara. Og hann frammaði mér litlu hnátuna sem hafði roðnuð upp í hársætur af stað í veisluna. Þar voru allir sem vettlingi gátu valdið. Má ekki bjóðu þau kökun, sagði herra Hámur. Þakka þið kærlega. Herra Kikli bauði henni 2 glös af gosi með miklum handagangi. Og herra Hrekkvís gerði henni bylt við með skrækri ílu.
Þá mist hún gosið yfir herra lítinn allan. Ó, hjálpi mér. Fyrirgeðu þú drenn blautur. Reyni, allt er að misti ekki á það. Herra Ruggli gaf henni fínasta skrauta og litlum hnátun henni feiminni fór nú að líða betur. Það vildu allir tala við hann á, allir voru mjög vingjarlegir. Og eftir því sem leið á veisluna, svona smám saman, hægt og hægt, stig af stigi og loks alveg, getið hvað gerðist, hún var hægt að roðna og var endar farin að skemmta sér. Sæmi ekki, þarna sérðu, þetta er ekkert svart. Ef maður bara sleppi fram að sér beislinu, þá eru ekkert mál og maður fer að venjast í. Ég sagði það, Já. Litla hnátan og feiminn kinkaði koll og flissaði. Hún hafði aldrei skemmt sér betur og vitiði hvernig hún hitti í veislunni, herra þöglan. Ég var alveg eins feiminn og þú, einu sinni, sagði hann. Það getur ekki verið. Ég gæti líka, mætti bjóða þér í kaffi upp í Fingurbjargagot á morgun. Mér í kaffi á morgun? Ha? Mér? Svaraði herra þögull og roðnaði eins og rauðrófna póki. Svo leiði yfir hann.